Coj nej saib peb tus muam ntxim hlub thiab. Kuv yuav nug nws npe hu cas, koj npe hu cas? Hu Hli. Hli xeem dab tsi? Xeem Lauj. Es nyob qhov twg tuaj ne? Nyob nram Laj Qhuais. Nyob Laj Qhuais, yog ze puag nram Liab los? Yog kuv twb paub nrad thiab tiag, kuv nyob nrad tuaj thiab. Es puas tau muaj tus hlub? Tab tom tuaj nrhiav. Tab tom nrhiav no lauj. Yog tsis tau muaj tseem nrhiav ces nrhiav cov hauv puas laib? Laib ces koj puas kam muab npawb xov tooj thiab koj tus fev lawv, leej twg nyiam raug thiaj tau hu koj? Laib ces hais kiag tiag. 56721619. Tus fev ne? Facebook yog Hli Lauj. Hli Lauj. Tam sim no ua tsi xwb? Ua hauj lwm. Hauj lwm dab tsi os? Ua npas ntsis rau npaum li xav. Kawm ntawv hoob dab tsi os ho mus ua hauj lwm no? Kawm tag npas ntsis os. Los puas laib phas xas me? Phas xas tsis laib. Tsis laib. Laib os, tab sis ntshai laib hais tsis laib. Ua hauj lwm qhov twg? Ua nram thaum ze ze ntim phoo phab no. Kuv twb tsis tau paub thiab tej tias. Koj hais npe kuv tsis paub li. Cov nyob twg? Es tas pab cub npas nyob Vias os koj? Nyob Vias. Tam sim no tuaj no nej tsawg leej tuaj? Peb tuaj plaub tsib leeg thiab. Lawv pais twg tas no? Lawv pais sab nrad tas lawm. Yog cov tag nrho koj nyob coob no? Yog. Li ntawd tam sim no koj muaj tsawg xyoo os? Kuv 24 lawm. 24 na, tab tom yog cov nto nto hluas nkauj na puas yog? Yog, leej twg nyiam raug ces hu tau txais tau txhua sij hawm puas yog? Hu laib mas. Hu laib txais puas laib os? Thaum tsis ua hauj lwm ces txais laib mas, hu ncaj thaum hauj lwm ces kuj txais tsis laib. Li ntawd, ces tas koj siab tsawg mev os? Kuv siab 1 mev 48 xwb. Twb siab kawg mas tseem muaj cov qis tshab koj thiab yom? Siab kawg mas yeej siab hov. Li no ces yeej siab os. Tsis siab. Leej twg nyiam raug ces hu tau rau koj txhua sij hawm yom? Ces ntawd ces ua koj tsaug na. Nyob zoo tus muam, koj nyob qhov twg tuaj thiab koj npe hu cas ne? Kuv nyob 52 no xwb, npe hu Nkauj Xwb. Nkauj Xwb, xeem dab tsi os? Xeem Vaj. Xeem Vaj yom, puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau. Tsis tau muaj tus hlub ces zoo siab heev, yog tsis tau muaj tus hlub ces thov muab npawb xov tooj thiab koj tus fev rau cov phooj ywg lawv thiaj tau hu koj. Kuv tus fev yog Nkauj Xwb Vaj, ho kuv tus npawb yog 94160233. Npawb hu los yog npawb es? Npawb es hu laib thiab? Hu laib yam nkaus. Hu laib yam nkaus. Es tas koj tsawg xyoo os? 17 xyoo. 17 xyoo yom, siab tsawg mev? 1 mev 57. Tab tom siab siab thiab tab tom muaj muaj hnub nyoog ntxim ntxim hlub na, leej twg nyiam raug tseem tsis tau muaj tus hlub li ces hu tau yeej txais tau txhua sij hawm puas yog? Koj puas muaj lus faj li cas cov phooj ywg lawm? Xyoo tshiab lawm thov kom txhua leej txhua tus noj qab nyob zoo, tus tsis tau muaj tus hlub los nrhiav kom tau, tus ua dab tsi los ua kom vam kom tau xwb. Cov phooj ywg tim ub ne? Cov tim ub los xyoo no tsis tau los lawm los txhob tas kev cia siab tseem tshuav lwm xyoo. Li ntawd lwm xyoo ces kab mob dhau ces qhib kev ces kav tsij los kom coob coob na, tseem muaj peb cov ntxhais Hmoob coob coob thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws coob coob tos tos thiab yom. Ces li ntawd ces ua koj tsaug na, ua tsaug. Tus muam koj npe hu cas? Nyob zoo, kuv hu Kab xeem Xyooj os. Kab xeem Xyooj nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob deb tuaj, kuv nyob khe mus li Kham Xais tuaj. Nws nyob deb tuaj na, koj tuaj tsawg hnub mus tsev os? Kuv kawm ntawv nyob rau hauv kheem no ces kuv yeej tuaj nyob pem no. Twb tuaj tau tsawg xyoo no? Tuaj lawm ob xyoo xyoo no. Tuaj nyob no kawm ntawv hoob dab tsi os? Kuv kawm phej kawm phab nyab npas pem kheem Vees Cas pem no. Kawm xyoo dab tsi? Kawm xyoo ob xyoo no. Xyoo ob hoob dab tsi ne yom? Hais hoob no tsis paub, vim tias tsis kawm hoob na. Kawm cuav cov hu hoob na, tsuas kawm cov xyoo xwb. Ces puas tau muaj tus hlub os? Tus hlub muaj lawm. Muaj, yog tias lawv ua phooj ywg ne puas laib? Ua phooj ywg laib kawg. Laib ces thov npawb thiab tus fev kom cov phooj ywg thiaj tiv toj laib. Kuv tus fev ces sau Kab Xyooj Yuav Kaus no, tab sis sau phas xas Askiv. Npawb ne? Npawb los, npawb tsis qhia. Tsis qhia tsis ua cas li yom. Muaj tus hlub ces tsis qhia npawb tsuas qhia fev, leej twg xav ua phooj ywg los thav tau yom. Tsis ua cas. Ua phooj ywg laib kawg yom. Ua phooj ywg laib kawg, kuv tus fev sau Kab Xyooj Yuav Kaus no tab sis sau phas xas Askiv. Koj ua hauj lwm pem koj puas laib phas xas? Tsis laib thiab. Yog hais nyob zoo lawv ib lwm puas laib? Tsis laib. Tsis laib. Tsam pliag hais tsis laib xwm thaj los. Tsis yog, tab sis mas tsis paub hais ne. Li ko ces yog mas. Twb tsis paub ne. Tsis paub ces txhob hais, hais ces xav tham mas yog. Ces koj twb tuaj no tsawg hnub os? Nyuam qhuav tuaj hnub no xwb, vim tias muaj kawm ntawv thiab ces tsis khoom thiab nyuam qhuav tuaj hnub no. Ces tas no tag kis rov mus kawm ntawv los? Yog mas. Yog tias kawm tas peb ua dab tsi, hauj lwm dab tsi ho? Kawm phab nyab npas no ces tas ces yeej ua hauj lwm phab nyab npas. Ces kom tsuas kawm rau rau siab kawm kom tau zoo na ntawd. Ntawd ces ua tsaug. Ua tsaug. Nyob zoo tus muam, koj npe hu cas? Hu Ni. Hu Ni. Xeem dab tsi? Xeem Hmoob Vaj. Hmoob Vaj nyob qhov twg tuaj ne? Nyob Doos Doj. Nyob Doos Doj. Tsawg xyoo os? Muaj 21 xyoos os. 21 xyoo, puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj tus hlub ne. Koj tsis tau muaj tus hlub, koj puas kam muab npawb xov tooj thiab koj tus fev rau cov phooj ywg tim ub tim no thiaj tus twg nyiam raug yus thiaj tau hu na? Xov tooj muab tsis laib tab sis Facebook laib kawg. Muab Facebook. Facebook hu Ya Nin. Ya Nin. Ua cas npawb xov tooj muab tsis laib ne? Npawb hu ne, muab tsis laib. Koj tseem ua siv puas yog? Yog kawg. Li ntawd ces kuv thov tus lej ua ntej mas thov tus lej rau cov phooj ywg rau na. Es twb muab Facebook lawm. Muab Facebook lawm yog ces au Facebook yom. Vam es kav liam tsis au yom. Li ntawd mas hnub no tuaj ua si thawj hnub los twb tuaj tau peb hnub lawm? Nyuam qhuav tuaj xwb no xwb. Tuaj txog no hu xws li cas xwb? Sov. Sov puas lom zem? Nyuam qhuav tuaj txog tsis tau ncig. Tsawg moos rov qab mus tsev? Ib chim, 5 moos. Ib chim 5 moos yom. Nej tuaj txoj kev twg tuaj? Tuaj txoj kev lav. Kev lav puas yog txoj hauv? Tsis yog. Li ntawd koj puas muaj lus faj cas cov phooj ywg os? Kuj nyob zoo zoo siab. Li ntawd xwb los? Li ntawd ces ua tsaug na. Ua tsaug. Nyob zoo tus muam, koj npe hu cas? Kuv lub npe hu Yuj Yees. Yuj Yees xeem dab tsi os? Xeem Vaj. Xeem Vaj. Tsawg xyoo ne? 15. 15 xyoo. Koj kawm ntawv hoob dab tsi os? Mos 6 lawm. Mos 6 hoob dab tsi? Dab tsi no? Mos 6 hoob dab tsi? Li cas? Li cas? Mos 6 hoob dab tsi na? Kuj hoob xoom. Hoob xoom, tab sis mas kuv hais nws nyob hoob dab tsi os? Thaum koj kawm ib hoob ob peb mus txog hoob dab tsi os? Mos 6 hoob dab tsi na? Hoob li cas? Kuj hoob mos 6. Mos 6 tab sis mas kuv xav paub tias nce txog hoob dab tsi yom? Thaum xub ib hoob ob hoob peb mus txog hoob dab tsi? Os, txog mos 7. Xav tas lauv thiab, tas koj tsis paub los hais kuv mam qhia. Hoob dab tsi? Hoob dab tsi? Hoob 10 los hoob 8 los hoob 6 los hoob 7 no na? Hoob. Piv txwv yom, koj thaum koj pib kawm koj kawm hoob dab tsi pem? Mos 1. Mos 1. Leej kawm, leej tub kawm. Kuj a nub vas. Mas ne toj a nub vas ne nce hoob dab tsi? Pos kiam. Pos kiam ntxiv li cas? Pab thum. Pab thum dab tsi dab tsi? Ces mas tha nyum. Pab thum ces hoob dab tsi txog hoob dab tsi pab thum na? Pab thum es pos 1 pos 5. Ces zaum no ces npas thab nyum ne? Mos 1 yog mos 7. Mos 1 mos 7 tas koj nyob mos dab tsi? Kuv nyob mos 6. Mos 6 ces koj suav hoob 1 txog mos 6 hoob puas tsawg lawm? Rau hoob lawm. Rau. Koj nkag siab ntxiv. Laij puag thaum hoob 1 tuaj, pab thum tuaj, pab thum txog mos 6 hoob txog hoob dab tsi? 11 hoob. 11 hoob. Li ko txog hoob 11 no. Tav no mas teb tau, kawm thaum hoob 1 txog mos 6 ces txog hoob 11 no na, puas yog? Li ntawd koj puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Tsis tau, koj puas kam muab npawb xov tooj thiab no koj tus fev rau cov phooj ywg lawv tim ub tim no thiaj hu tau? Laib kawg ces hais ntawm no. Fev ces YENG ces Hnyav Vaj ces YENG, Yees Yees. Li ntawd npawb xov tooj ne? Thov เก็บเป็นความลับ. Tus lej ne? 59184109. Koj puas laib phas xas thiab? Laib me ntsis thiab. Laib me ntsis ces hais nyob zoo cov phooj ywg tim ub thiab sob. Hello everybody, my name is Yu Yeng Wang. Nice to meet you. Ua tsaug, ua tsaug, ua tsaug.